Ентешсене тӗрев парас тата ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Икӗ пысӑк тиевлӗ машинӑра чи кирли – ҫапӑҫу хирӗ валли ятарласа хатӗрленӗ пилӗк машин, строительство хатӗрӗсем, тимӗр кӑмакасем, аманнисене йӑтмалли наҫилккасем, ӑшӑ тумтирпе атӑ-пушмак тата ытти те. Вӗсемпе пӗрле аталану фончӗ, Шупашкарти электроаппарат завочӗ, сывлӑх сыхлавӗн, ҫутҫанталӑк министерствисем, усламҫӑсем тата Красноармейскипе Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи волонтер ушкӑнӗсем тивӗҫтернӗ. Ҫакӑнта, паллах, пирӗн кашни районти ҫын хутшӑнать. Вӗсем ӑшӑ тумпа, вӗсем стройматериалпа тата ыттипе пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паян хулари предприяти час предприяти пысӑк пулӑшу ярать. Вӗсем ӑшӑ тумтирсем, материалсем яраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хутшӑнаҫҫӗ пирӗн и женщин, волонтерсем, пирӗн однопартийцсем, единороссем пулӑшаҫҫӗ тата ыттисем те пулӑшаҫҫӗ. Никам та айккине юлмасть. Мӗншӗн тесессӗн пӗрлӗхре кӑна пирӗн вӑй, пӗрле ӗҫлесессӗн пирӗн, паллах, Пӗрле тӑрӑшасси ҫӗнтерӳ пулать ҫывӑх вӑхӑтра. Обществӑлла организацисем яланхи пекех хастар. Чӑваш наци конгресӗ те кашнинче ырӑ ӗҫе хӑйӗн тӳпине хывма тӑрӑшать. Хальхинче конгресс хастарӗсем Нива машин туянса ӑна ҫӗнетнӗ, ҫар валли хатӗрлесе ҫитернӗ. Ку машин ӗнтӗ пирӗн чӑваш каччи, Раҫҫей Геройӗ валли, Женя Борисов валли пулать. Кунччен эпир Эпӗ, конечно, малтан пӗрмӗш машин янӑ, 70 таран кӑмакасем янӑ Муркаш районӗ администраципе пӗрле. Ҫавӑнпа паян камлӗ пулма, пулӑшма пултарать пирӗн каччӑсене. Эпир вӗсене ҫӗнтерӳпе кӗтетпӗр, ҫавӑнпа эпир яланах вӗсемпе пӗрле. Ку вунсаккӑрмӗш гуманитари пулӑшӑвӗ пулать. Ҫавӑн пекех Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тӑрӑхӗсенчен икӗ фура вут-хӑма ӑсатаҫҫӗ. Пурӗ 50 кубла метр яхӑн. Ҫак пулӑшу кӗҫех пирӗн салтаксем патне ҫитӗ. Тӑван тӑрӑх тӗревне туйса тӑни вӗсене вӑй-хал парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.